Norokni egli segli dehar bai, lala liling dehar bai, I repeat, norokni lala liling dehar bai, ang khoroksa bwrwi wngwi o word use khai tongo, lala liling dehar bai. O mwchang norok je dress chumui nai, norok je short short chikon chikon dress, buduk chikon chikon dress, ekdom haino abuduk chowi da thangno. Norok bohok phunuko nongna, bohok petili ongkhorjak, petili. Ar blouse emon khe norok chumui nai phunuko, ei matro tabuk ongkhor phai no hwma hai khe. Tabuk social media o mar kheno chini Tiprasa hindi, Tiprajwk hindi content creator bang suka. Phiyaba o content creator bang thini o belai kheno belai over limit wngmani bo nukjakha, baksa khe ba ri bara bara khe kanwi bohok petili petili khe mwsai rok tonglaikha. Sudu amswk simiya nokni bwsai bai bahai khe thu, bahai khe chalai, amor sudu se kwbang khe phunuklai tongo. And chini baksa Tiprajwk rok hwnkhe to saise hamliya, content ni mungwi bo dress chumna nang, bo dress chumna nangya, bo dress chumkha hwnkhe lukuni bwskango nukjagwi man, bo dress no private tonwi nang, amo suri se uansuk lailiya. Kisisa views ni bagwi no sakni a lodwng badwng a bohok petili no phunuk laiwi, omtwi koru koru phunuk laiwi tamo wnglai tongkha, amo saise hamliya. Tei a kok rokno twi no chini khoroksa bukhuk content creator bo haino belai kheno mwchangjakliya, bo khoroksa bwrwi wngwi no je tomung hamya tongnai bwrwi no twi yasi suri kok twi se ma saka. Tei norok bo o bukhukni kokno kaham khe khwnawi naidi, bini kok rokno chajagwi tongkha hwnkhe nwng o video no share khe rwdi, amo kahai tomung sitra tongnai borok bo haino e bukhukni video no nugwi kaham hamya uansukna rwngthung. Chini naharmung abono chwng kebono o video saka hamya chaya khe phunukna thangmani ya, chwng naio jotono kaham khe bujiwi sakni chaya tongkha ba kaham khwlai thung, amono chini naharmung. Phaidi khe chwng o bukhukni khuktwino kaham khe khwnai nai nwng. Norokni egli segli dehar bai, lala liling dehar bai, I repeat, norokni lala liling dehar bai, ang khoroksa bwrwi wngwi o word use khai tongo, lala liling dehar bai. O mwchang norok je dress chumui nai, norok je short short chikon chikon dress, buduk chikon chikon dress, ekdom haino abuduk chowi da thangno. Am hai type ni norok dress chumui je norok camera bwskango phaio, nukjago, reels namo. Actually da mwchang, kubui kubui da dress bai norok mwchang, bwkhao rwui sak saichung aina naiwi kisa sala, ekdom norok confidence, confirm norok mwchango a dress bai. Norokni a dehar bai soi soi da mwchang, ar rignai kan khai khe bo emon ekta blouse chumu, mane, rini pinap to bwtwi khe tei abo tai saliyan sale emon ekta blouse chumo, emon khe norok bohok phunuko nongna, bohok petili ongkhorjak, petili. Ar blouse emon khe norok chumui nai phunuko, ei matro tabuk ongkhor phai no hwma hai khe. Norokni bagwi aswk khe hamya word use khainai ang kok ma saka khoroksa bwrwi twi. Kisa norok uansugwi sala, soi soi da norok am hai dress bai mwchang. Norokni bwsakni kunu value kwrwi kha. Borok munsu khoroksa mobile on khaikha hwnkhe no nokni bwsakno nugwi mano mobile o. E o internet ni jugo aswk khe nokni kunu value kwrwi kha, norok aswk khe kwlai hima kok se bele. Bwsa bwtwi rok khe ta uansuknai.